Тӗрлӗ политика партийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн 7-мӗш суйлавне хутшӑнма кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерме пуҫларӗ. Паян Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тата социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсен партийӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн 7-мӗш суйлавне хутшӑнакан кандидатсен йышне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗ конференци ирттерсе палӑртрӗ. Унта лекнисем пурте суйлавӑн пӗр тапхӑрне парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Партин малтанхи сасӑлавне кашни 5-мӗш суйлавҫӑ хутшӑннӑ. Унта ҫӗнтернисем партин ушкӑнне лекнӗ те. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан, хӑйсен ӗҫӗнче пуян опыт пухнӑ ӑстасем. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те. Йышӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн секретарӗн ҫумӗ Николай Владимиров. Халӗ парти программа хатӗрлессипе тимлет, ӑна халӑхран килнӗ сӗнӳсемпе тата ыйтусемпе йӗркелӗҫ. Хальлӗхе ҫынсенчен 80 ҫыру йышӑннӑ та. Социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсен партийӗ те кандидатсен йышне ҫирӗплетме Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине документсем тӑратрӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 58 кандидата тӑратать. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе 22 пайташа кӗртнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн мандачӗшӗн те кӗрешес шутлӑ парти хастарӗсем. Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗпе партин регионти уйрӑмӗн председателӗ Николай Степанов тупӑшӗ. Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнче партин юрисчӗ Станислав Песин сасӑсем пухӗ.